ta un hende di komprendementu. Proverbio diesshete, bintishete. Un felis mainta! Nos ta extende un dia mas pa cada un cu ta scucha y mirando nos tambe. Danki un dia mas pa permiti Servicio di Educacion Hogar y Salud ta den bo cas, caminda nos ta ban comparti e parti tres di e tema tan interesante cu nos a cuminsa cune den juli, esta e tema Comprende y wordo comprende henter un arte. Pero bia aki, e edishon aki, manera nos a permiti bia pasá, lo ta trata komunikashon entre mayor i yu, lokual tambe ta henter un arte. Mi nòmber ta Shirley Bartolomeus i mi tin e gran privilegio di por ta esun ku lo bai sigui kompartí i desaroyá e tópiko awe mainta ku bo. Pero awe lo mi no ta mi so. Huntu ku mi mi tin nos flamante hostess ya bo akustumbrá kuné kaba den nos programanan di SAS den bo kas, Diomali. Dio, danki pa te awe ku mi. Sí, oyentenan, un felis meinta. Daily, danki di a invitá mi awe. Manera bo a bisa mi te host ku semper bai sa tei, awe nos ta huntu pa por bai abarká e tema sumamente Importante pero tambe interesante. Juist, anto dikon mas koe Dio? Pasobra mi sa ku e ta unu ku sigur ta trata di hasi e lokualnan ku nos ta tratando awe mainta den nos programa. Dio ta un hende ku ègt ta pone hopi atenshon entre e relashon entre e ku su yu, anto mi sa ku sigur nos a haña great tipnan serka Dio awe mainta. Si ta promé bia ku bo ta skucha awe, permití mi un bia mas pa introdusí nos organisashon na bo. Servisio di Edukashon Hogar i Salud ta un organisashon ku su propósito ta pa eduká pueblo di Kòrsou, entre otro riba áreanan di salú físiko, salú emoshonal, salú mental, edukashon di muchanan i tambe e bida familiar. Nos representantenan ta pasa kas pa kas, nan ta pasa na empresanan òf tambe via di nos programa radial tur djason mainta pa nos por duna informashon i proveé tambe materialnan ku por yuda bo pa amplia bo konosementu den e áreanan ku nos a menshoná i mas. Pues oyente, awe mainta tambe ta importante pa bo pone tur bo atenshon segun ku nos lo desaroyá e parti tres di Komprondé i Wòrdu Komprondé henter un arte, edishon Mayor i Yu. Tanten ku nos ta pasa over pa nos sponsor di awe mainta, mi ke invitá bo pa bo app bo famia i amigunan Bel bo konosínan, bisa nan pa skucha Radio Delta 92.7 òf wak nos tambe riba Facebook via e página di SEHS Den Bo Kas. I manera mi a bin ta pidi den edishonnan anterior, awe mainta un bia mas lo mi deseá bo partisipashon. Ora ku nos programa tin un toke èkstra spesial pa esun ku partisipá i komuniká ku nos na momentu ku nos indiká esaki. Nos punto di kontakto, ocho ocho ocho, sero dos sero sero. I laga nos pasa e momentunan aki over pa nos sponsor di awe mainta. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e stablesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia. fasilitando e resepshon di hábitonan nobo, asina presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. Bintiun Dia pa Kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Manera ya nos a menshoná nos tópiko di awe mainta ta e edishon Mayor i Yu ora ta trata komunikashon, komprondé i wòrdu komprondé henter un arte. Bia pasá den nos programanan anterior nos a menshoná kiko ta komunikashon i nos a bisa ku esaki ta e akto di pasa informashon over di un kaminda, un persona òf un grupo pa otro. Awor oyente, bo tabata sa ku bo silensio tambe ta transmití un mensahe? Awèl, investigashonnan ku nan a hasi ta mustra ku eigenlik un hende no ta stòp di komuniká. Nos no por stòp di komuniká. Básikamente loke ku esaki ta nifiká ta ku tur kondukta humano, tur manera di komportá ta bisa algu. Ke men di asta nos intento di evitá komunikashon ya ta transmitiendo kaba un mensahe. Pues komunikashon ta inevitabel. Awor si nos bòltu esaki den e aspekto di mayor i yu ku nos ta tratando awe mainta, kada un bia ku bo brasa bo yu òf bo dun'é un skouderklopje, bo ta bisand'é algu. Si bo ta dediká tiki tempu na bo yu, tambe bo ta bisandi algu. Si bo yu no ke papia ku bo, su silensio ta bisando bo algu. I si bo yu a komportá malu anto abo a disidí awor ku abo no ta papia kuné un ratu, tambe bo ta komunikando e algu. Asina ta ku sea nos papia òf nos keda ketu, Nos palabranan òf nos silensio ta komunikando algu na nos yunan. Anto ojalá ku awe mainta nos por determiná pa tur loke ku nos bisa nos yunan òf tur loke nos keda sin bisa ta pa nan bon. Awe mainta mi ta pasa palabra un ratu over pa Dio kende tin un parti sumamente importante pa nos enkuanto esaki. Sí, Deli, manera bo a bita splika e parti di komunikashon, Ta bon pa nos para ketu riba e parti oyente di komunikashon, di kual e ta splika e informashon aki saká for di Oye, tengo algo que decirte, skibí pa dòkter Fernando Zabala, kual ta un dòkter ku tin diferente materialnan ku a bin ta guia i yuda diferente hende den diferente área. Pero awor aki, mirando e parti di komunikashon aki, Sakando for di oye, tengo algo que decirte, ta bisa e komunikashon ta nifiká komunion, ke men kompartí berdaderamente un ku otro, ke men esun ta habri su mundu, ke nan ta bin huntu den komunion, esun ta habri su mundu, nan kada un ta habri nan kada un nan pensamentu asina ku nan por kompartí ku otro. I bo a splika tambe esun awor kual ta sumamente importante. Wak, tin oras bo no mester bisa nada. Na bo manera mes ya kaba bo a bisa. Anto tin ora bo ke evitá di bai komuniká, bo ke evitá di bai bisa algu, ya kaba i nan kaba ba splika tur kos kaba. Pero tin un aspekto ku mi mes, bo sa, oyente, mi mes a para ketu riba dje. Anto esei mi kier a bai kompartí ku boso na página 30, e ta bisa e aspekto di kontenido i di relashon. I e ta splika kinanan ku kada komunikashon tin un aspekto di kontenido i di relashon. I e ta bisa asta e último ta kondishoná e promé. E ta nifiká ku ora e emisor, e persona ku ta bai bisa algu, tin e kontenido i e otro Kon diferente e ta bis'é na e e otro persona, e si nos ta yama e receptor. Dus ki relashon ta eksistí entre ámbos? Anto akinan e ta splika e kontenido ta referí na e informashon transmití ku ta operá na e nivel rasional. Mientra ku e aspekto di relashon ta indiká kon e informashon ta wòrdu interpretá. I akinan mi ta duna ehèmpel tambe. I tambe ta mustra ku e ta operá na e nivel emoshonal. Por ehèmpel, akinana e ta bisa e relashon ku ta kondusí na e interpretashon ku mester duna e e mensahe. E mama ta puntra e yu, Mi yu, bo a kaba di trabou eswèrk? Bo a hasi bo eswèrk kaba? E mensahe aki por wòrdu komprendé na dos manera. E nivel di kontenido, e yu por komprondé ku su mama solamente ta pidi e informashon kual e por bira bisa e mama, Sí, mi no hasié òf no. Pero tambe di otro parti e nivel di relashon, e yu por komprondé ku su mama ta realmente ta rekord'é ku ya kaba ta tempu pa kumpli ku bo obligashonnan di skol. Dus, e yu por distinguí unu for di otro. E kos aki ta hopi importante. Kaminda ke ta bai hiba na dje ta kon ta e tono òf e manera ke mama ta puntra e yu. Ma komo ne koi ta, por ehèmpel, menasa, e ta manera papia e tono menasante òf e ta gewoon papia. Pasobra manera, mi yu bo a kaba, bo a kaba e sua kaba, bo sa? Tur esakinan. Anto akinan e ta mustra kinan di otro un banda e ku ta rekordá e komunikashon interpersonal ku ta bo ta sostené diariamente i akinanan e ta puntra e ta bisa bo akinanan e dos nivel kon nos ta bisa e yu Ke men loke ku bo ta bisa i tambe e manera kon bo ta bisa e yu. Juist, anto einan nos tin un pregunta i nos ke pa nos oyentenan partisipá na e momentunan aki. Oyente, mi ke pa un di boso bèl i bisa, kiko bo ta kere ta mas importante? E kontenido di loke ku mi ta bisa òf e manera ku mi ta bis'é? Nos ta duna un par di sekònde, oyente, yama bisa nos ki bo ta pensa. Kiko ta mas importante? E kontenido di loke ku mi ta bisa òf e manera ku mi ta bisa e kos? Kua ta mas importante? Laga nos sa. Kòrda ku tin un premio, un regalito pa esnan ku partisipá. Mi tin sigur ku hopi bia bo no ta para ketu komo mayor. Den e parti aki. Sí. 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 Den bo rush, bo ta kon por ta, bo ke, bo ke por ta asili, asili, òf por ta bo ta un tiki kansá, bo ta relahá, anto di kual bo ta kon papia. Anto tur e kosnan ki hopi bia un mucha e ta skucha na e tono. Yes, nos tin un oyente. Felis dia oyente, bisa nos. Bon dia. Feliz mainta. Feliz mainta. Mi ta skucha bo. Sí, papia un tiki mas duro, nos no ta skucha bo. Hallo, sí. Bisa nos. Oyente, nos no ta skucha bo. Ta skucha mi? Awor nos ta skucha un tiki mas mihó. Sí, bisa nos, kua ta mas importante? Sí. Sí, awor sí, sí por papia. Awor sí por papia, oyente. Of ba e radio i skucha nos via di bo telefòn. Mi ta kere e manera kon bo ta bis'é. E manera kon bo ta bis'é? Sí, mi ta kere e manera kon bo ta bis'é. Eksakto. Mi a hasi e tèsti un bia ku un hende, Aha. anto broma bis'é. Alo? Sí, mi a hasi un tèst ku un hende un bia, anto mama bis'é asina ki, Kon bai mi buriku? Anto mi a smile kuné, el a hari gewoon ku mi. Pero dor ku mi a smile kuné, mi ta kere hasi un tèst kuné pa mi wak ku e kos ei ta funshoná. Aha. Anto el a funshoná. Dus e manera. El a hari. Aha. El a hari sa mi di kon? Mi di kuné ta un tèst mi kere hasi pa mi wak kon bo ta reakshoná si mi smile anto yama bo buriku. Dus mi ta kere e manera ku bo bis'é ta hasi un efekto. Eksaktamente. Eksaktamente. Hopi danki oyente pa partisipá. Kòrda tuma kontakto ku nos despues di programa pa nos por entregá bo regalito. Ok? Nos lo menshoná e number di telefòn aki rato. Pues nos forma di komuniká lo sea krea un brùg òf un barera den nos relashon ku nos yunan. E manera kon nos ta bisa e kosnan. E lokual ku nos ta bisa tambe ta importante, pero e manera ku nos ta bis'é ta e lokual ku ta hasi mas diferensia. Pues esaki por sea krea un brug òf e por pone un barera den nos relashonnan ku nos yunan. Un brug i un barera manera nos sa ta funshoná nèt kontrario. Un brug ta konektá, ta vinkulá, ta relashoná, miéntras ku un barera ta pone opstákulo anto e ta stroba pasamentu. Ke men si bo tin un barera den kaminda bo no por pasa. Awor oyente, mi ke pa bo djis pensa un ratu bo. Bo forma di komuniká ku bo yu ta representá un brug òf e ta representá un barera? Esaki ta djis kuminda pa nos pensamentu. Segun ku nos ta trata e programa aki laga nos reflekshoná riba nos mes kon nos sistema di komuniká ta, sea e ta representá un brug òf un barera. Awor, ora bo ta komuniká ku bo yu, bo ta djis inform'é, bo ta djis duna òrdu, e ora ei e fluho di tráfiko den boso komunikashon eigenlijk ta di un banda so. Si abo ta dunando òrdu so, ta nifiká ku ta di un banda so e fluho di komunikashon ta. Di esa manera, in verkeer, bo ta drenta den un kaminda, ta outonan ku ta drenta so tin mas di bai nan, outo tin mas di sali for dje kaminda ei. Anto esei ta e tipo di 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 komunikashon ora ku nos ta djis informá òf duna òrdu. Òf nos tin nos ta duna e yu libertat pa duna su punto di bista. Anto dia usa akinan hopi bia mayornan entre nan ta diferensiá den opinion over di e parti aki. Tin mayor ta pensa ku ami ta kabes di kas, manera mi bisa ta esei tin ku sosodé, pero tin mayor tòg ta pensa ku nos por duna e yu tambe oportunidat pa ekspresá su mes. Anto no di nos tin nos rasonnan pakiko nos ta pensa di e forma ei, pakiko nos ta hèndel di e forma ei. Hopi bia ta nos manera ku nos ta lanta ta pone ku nos ta hasi asina òf tin bia tambe manera ku nos a lanta fout pero nos a mira kon el a resultá riba nos anto nos no ke p'esei sosodé ku nos yu ta pone ku tambe nos ta disidí na kambia e kos anto riku pa nos hasi mas mihó pa nos tin mihó resultado. Awor bo tin dos tipo, bo tin dos faktor ku eigenlijk mester ta den balansa, si no e kos lo bai fout. Kiko esaki ta? Si bo tin un bon balansa entre e dos estilonan di kriansa aki, esta esun di kòntròl anto ku esun di apoyo, Si bo tin un bon balansa entre nan dos, e kos ta bai bon. Pero asina e dosnan aki ta for di balansa, e kos ta bai robes. Control, eigenlijk ta lokual ku nos ta eksigí for di nos yunan, anto apoyo ta lokual ku nos ta duna nos yunan. Awor bo tin bo tin kuater diferente tipo. Bo tin esun por ehèmpel ku mi ta eksigí hopi, pero mi ta duna tiki. Bo ta fo'i balansa. Dikon? Esaki ta e tipo di kriansa ku nos ta kontrolá eksageradamente, nos ta eksigí obedensia inmediato, rèspèt sin kuestioná, pero nos no ta duna e apoyo i e afekto ku e yu tin mester. Anto solamente e ora nos ta bisa ta wak e kos for di punto di bista e mayor. Di manera pa bisa awor ei un brug. Un brug ta konsistí di dos, nos bisa dos via. Yes. Dus esun ku ta bai, nos bisa Punda pa otra banda i otra banda pa Punda. Awor si Yes. kada bia abo ta bin ke parti di kòntròl so, bo ta hopi outoritèr, dus di baina e por bisa òf ekspresá su mes kiko e ta pensa mes riba e parti ei. Yes. Anto komo mayor bo no ta duna e yu manera un oportunidat di bisa kiko e ta pensa. Aki nan Fernando Zavala ta splika si ku bo por laga bo yu papia e tambe tin mag di bisa pero na momento ku abo permitié. Dus ki momento no ta ku bo ta papia ku yu ta bin bedei bo ku ku no. I uiteindelijk ta e mayor su palabra tambe uiteindelijk ta esun ku ta ku ta ku ta pisa mas tantu pero e ku tambe tin mag di duna su Sí, punto di na bista. momento ku e mayor permitié asi. Exactamente. Anto tambe por tin tambe otro desbalance. E mayor ku ta eksigí tiki pero e ta duna hopi. Anto einan bo ta pèrdè grip riba bo yunan. Dikon? E yunan ta bes a ta tumando mando den e estilo di kriansa. Ke men di, Ami ta exigí disciplina, mi ta pone muchu regla, mi no ta, mi no ta exigí muchu di nan, pero mi ta duna nan hopi apoyo, hopi libertad. Nan por hasi loke ku nan ke. Anto esei tampoko no ta korekto. Esaki e punto di bista dje mayor ku wòrdu ignorá, anto ta loke e yu ke, ta esei ta bira lei, anto e yu su punto ta esun ku ta dominá e relashon. Tambe nos ta por di balanse. Sí, korekto. Anto den e parti aki, bo kòrda bon oyente hopi biaha E kriansa aki ta lokual ku abo ta forma ku e yu aki ta bai sirbi komo hende den komunidat. Dus e mester tambe tin ku bai traha de ke be mesun aktitut ku bo a lant'é e mesun ku e ta bai traha tambe, e mesun kos tambe e ta bai sigui guia su su famia. Di e manera ke bo por mira kon generashon pa generashon ta sigui hasi e e partinan robes aki. Eksakto. Bo tin tambe e mayor ku ta eksigí tiki, anto duna tiki tambe. Esaki tambe ta un kriansa masha pober. Dikon? Pasobra esaki ta mustra un negligensia den tur aspekto di desaroyo di e yu. Kemeri bo no ta duna, bo no ta eksigí muchu, bo no ta pone sufisiente reglanan i normanan, Pero tambe bo por duna tiki, bo no ta duna e apoyo ku e yu tin mester. Anto esaki ta mustra enkele un desinteres pa e yu. Anto tambe bo tin esun ku ta esun mas mihó. Esun ku ta eksigí hopi, pero tambe e ta duna hopi. Esaki ta e mihó manera. Dikon? Den e estilo aki bo ta kombiná amor ku disiplina. E mayor ta duna, pero e mayor ta eksigí tambe. Anto e ta bisa bo ku evidensianan sientífiko a mustra ku e estilo aki ta bin resultá den muchanan i hóbennan ku ta den balansa, nan por dominá nan mes mas mihó, nan ta independiente, nan ta mas responsabel, Nan ta logra mas pasobra nan tin konfiansa propio. Anto riba nan propio inisiativa nan ta skohe pa aktua korekto i nan ta haña mihó puntuashonnan na skol tambe. I kon nos ta logra esaki? Atraves di e parti di komunikashon ku ta resaltá. Den e estilo ku nos a menshoná último aki e ta bisa bo ku eksigí hopi pero duna hopi. Den e estilo aki e mayor ta vosiferá kla, duidelijk, kiko e ta spera di e yu. También e reglanan mester ta Duidelijk. Duidelijk, kla, e yu mester por komprondé kiko ta wòrdu verwagt di dje. Manera un ehèmpel, hopi bia bo ta haña un mayor ta bisa un yu, bo por bai ku bo amigunan, pero wak bo yega kas trempan. Kiko ta trempa? Ki ora? Kiko ta e horario? E ki ora por ke men bo tin ku buta e e kosnan bo tin ku buta nan kla. Dus bo tin mas ku bai ku bo amigunan pero wak pa bo buta na kas. Exacto. Dus guys buta esei hopi hopi duidelijk. Yes. Pero awor no solamente e inisiativa ta verwacht di dje, Esaki mester ta pas tambe ku su edat. Pasobra tin bia nos ta pone reglanan ku ta muchu mas grandi di loke e ta kapas di tene su mes na dje, muchu mas pisá pa ku e edat i e kapasidat na e momentu ei di e yu. Dus nos tin ku wak e yu su edat i su nivel di desaroyo kon esakinan ta, anto a base di esei nos reglanan ta bai ta konforme di esei, di forma ku nan por komprondé e reglanan ku nos ta pone. Tambe e mayor ta splika e dikon di e normanan i e reglanan di famia. E mayornan ta hasi esfuerso pa e yu no djis obedesé, sino pa e yu por komprondé tambe dikon e tin ku obedesé. Anto kiko esaki ta resultá di dje? Ta hasié mas fásil pa ora ku e yu ta su so, tambe e ta skohe pa hasi lo korekto. Pasobra si e tin ku djis obedesé i djis hasi pasobra mama di, hopi bia e ta hasi pasobra e tin e straf òf e tin e no por e no tin otro opshon. Anto ri ora ku ta su so, bo ta haña ku ta hasi nèt lo kontrario, so peor e ta haña chèns di hasi loke e tin gana di hasi. Pero na momento ku e reglanan ta kla i duidelijk i dikon eigenlijk ta verwagt esaki di bo, ta mas fásil pa ora ku e ta su so tambe e tuma e desishon korekto di hasi lo korekto. Ya, pasobra e sa dikon e tin ku hasi ekis kos. Pues e yu ta obedesé boluntariamente i di un forma inteligente. Anto tambe e mayor ta dispuesto na skucha i respondé riba e punto di bista dje yu. Nan ta trata di pone nan mes na lugá di e mucha i purba mira e mundu atraves di su wowo. Bo sa, hopi bia nos ta nos ta falta ke una bes nos bira grandi nos ta olbida kon tabata nos mucha i ku nos tabata mucha un tempu. Abo sa pasa den kos así? Sigur. Hopi bia en bèrdat ora ku manera bo ta mira Ora abo a hasi algo anto bo ta mira kon bo yu tambe ta hasiel e. Anto tin ora mi di mi tambe a pasa tur e kos ei. Mi tambe mi sa kon ta hasi, mi sa tur e kosnan ei. Mi sa tur e trikinan ei kau. So mi tambe a pasa dor di e parti ei. Pero e parti aki di komunikashon eigenlijk den si bo wak bon e ta e ta ègt hopi hopi importante. Anto si mayornan por usa Kada un manera òf kada oportunidat di por tra e bond di komunikashon. E por ta e kos di ménos, nos bisa e tiki tempu ei mes, pero krea e e parti ei. Yes. Ta hopi hopi importante. Manera e parti ku nos ta menshoná awor e kòntròl i e apoyo, si nos mes komo mayor no a wòrdu lantá dje forma aki, E ta un tiki difícil pa bo hasiele, pasobra ta loke ku bo tin eigenlijk bo ta duna. Dus si abo a wòrdu lantá di e forma outoritario ta esei hopi bia bo ta correct pa hasi. Pero nos mester pone e esfuerso pa kambia nos manera di pensa i nos manera di bira e kos pa nos por atendé di un forma un tiki mas efectivo pa ku nos yunan. I tambe lo cual ta un ròl ta nos karakter, nos propio karakter. Pero nos yu tambe su karakter. Anto bo sa dio ora mi tabata pasando dor di e material aki, mi tin ku konfesá di mi mes esaki, ku studiando e materia aki mi a bin nota ku mi estilo di kriansa ta lèn mas na esun di e parti outoritario, bo sa. Esun ku mi ta eksigí hopi pero ku no tiki. Mi a bin ripará esei na mi mes. Ke mende mi ke obedensia mesora, obedensia sin mas, Pero mi no ta tuma e tempu nesesario pa splika hopi bia dikon enkele mi ta pidi pa bo hasi esei, dikon mi ke pa bo tene bo mes na e regla ei. Anto, tambe mi tin ku bisa pida aki, e yu ku Señor a bendishoná mi kuné ta un dje tiponan ku ta keda bai konstantemente den diskushon ku bo. Kemeni e no ta e tipo ku ta Tuma mesora lokual ku bo a bisa anto obedesé, pero e ta keda bai den diskushon. E ke trese su punto dilanti. E ke pa bo mira e kos manera e ta mir'el. E ke pa su punto ta esun ku ta prevalesé. Kemey di hopi bia mi ta gusta dal den otro dor di nos estilonan i nos karakternan i mi manera di komuniká i su manera di komuniká. Abo tin eksperensia den esaki dia? Bo sa di ei, nèt mi di na mi hasi e kos sa hopi tambe a pasa den e parti ku bo a bisa ei, un kos daily, ora mi tambe a bai wak di Morales su outoritario ku bo ta dunando apoyo pero bo ta bo ta kontrolá su tambe tabata tene te na momento ku mi a kuminsá Mane bo bisa pasa de e buki aki, mi tambe pasa de e buki aki di cual mi a mira hopi cosnan robes como mayor. Niun mayor no ta perfecto, pa nos por para ke ta esey, dus cada dia nos ta siña di nos yunan. Anto mi tambe a siña hopi for dje parti aki pa no solamente bai ta autoritario pero tambe duna apoyo, mustr'é con pa haci cierto, dicon ta tuma e Dikon ta tuma e desishon aki? Splik'é e maneranan kiko e tin ku hasi dikon bo ta tuma e desishonnan aki. Anto bo sa di un kos ku hopi di nos komo mayor mester hasi i kual ta sumamente importante ta bai tur dia den orashon pa ku e situashon i e challengenan aki. Daily tin algo ku ami a bin ta hasi, of Dios a put'e riba mi kurason, m'a gewoon kumpra un script, anto m'a skibi e titulo dje script ta Motherhood. Dus einanan lokual ku aparte di tur e informashonnan kual akinanan ta bin ta brinda nos, gewoon skibi e parti bonnan dilanti. E parti malunan ke men komo ta deal kiko e tene lokual ke yu hasi diariamente, anto e parti challenge nan ku bo ta meimei. Wèl esaki mi ta bai tur ora bai bai serka Dios mustra mi kiko mi tin ku hasi komo mama, anto di tal manera pa mi sa kon pa deal bèk pa ku e yu aki i mi tin ku bisa esaki a bin ta yuda mi masha masha hopi mes. Anto tambe ku nos informashon tambe Oyente ku nos a bin ta ofresé boso òf lokual ku nos ta papiando for di dje aki skibí pa Dòkter Reinaldo Fernando Zavala kual ta splika ampliamente e parti di komuniká. Hopi bia manera tin kaminda ku dòkter ta splika kinana tambe hopi bia nos ke komuniká nos ke bisa e bes ta hasi ki hasi tòg hasi bolbe kaminda ke ta splika bo no tuma bo yu un tarea Sòrt p'e yu ei hasi e tarea i anto wak p'e hasi el e bon. Ora bo bai wak bèk no, ora bo yuda bo yu den e parti aki, esaki no solamente ta yud'é den e etapa di mucha aki, pero ta yud'é den su bida tambe ora e bira mas grandi. Dus e trabou ei e ta sòrt p'e hasi el e bon. Sòrt p'e hasi e bon, ora e kaba e ta bai p'e siguiente. Eksakto. E e e parti e bon, e hasié bon, no hasié lié lié. Lié lié, bai a pa kaba. Eksakto. No ta kantidat, pero e kalidat de lokual ku ta konta. Awor e lokualnan ku nos a pasa riba dje aki, e ta hopi aplikabel den komienso, dus den etapa ora ku e muchanan ta mucha, pero Ke hubo ora ku nan bira tiner i adolesente? Si tin mayornan ku ta mayornan di tinernan i adolesentenan, lo boso sa kon difísil e parti aki ta, kon pa komuniká ku bo yunan, kon difísil esaki ta. Pero promé ku nos bai na e parti aki di tiner i adolesente, nos lo ke pasa over na e momentunan aki pa nos sekshon di salú. Bon dia oyente. E tema di nos sekshon di salú di awe ta insomnio. Drumimentu ta hopi importante pa e salú. Falta di drumimentu por trese problemanan serio di konsentrashon i memoria. Tambe estudionan ta mustra ku tin un relashon entre kuantu un hende ta drumi i kon largu e ta biba. E tipo di kuminda ku un hende ta kome por tin efekto riba su abilidat di drumi bon. Kumindanan pisá, asta si nan ta saludabel, por stroba e soño. Banda di kuminda, kafeina, nikotina Bebidanan alkohóliko, droga i remedinan tambe ta mal influensiá drumimentu. Ta ideal pa dos te ku tres ora promé ku bai drumi no kome mas. Esei ta bon pa digestion pero tambe lo mehorá e kalidat di soño. Si bo ta sufri di insomnio, ta bon pa evitá esakinan den bo dieta. Chocolati, specerij, carni, proteina y limonada y come mas di esakinan, avena, kroksla, honing y carbohidrato. Si bo tin problema cu insomnio, e buki Positive Mind por duna bo diferente tepnan cu bo por aplica pa evita esaki. Oyente, Ata un reseta hopi dushi ku tin un bon kantidat di karbohidrato. E ta un pudin di aros. Pa esaki bo tin mester di dos kòp i mei di aros, 700 mililiter di lechi soya, 100 gram di suku bruin, mitar liter di awa, un palu di kanel, pida kaska di sitrun i salu. Herebé e aros den e awa ku djis un tiki salu pa dies minüt largu. Herebé e lechi huntu ku e kanel i e kaska di sitrun pa algun minüt. Añadí e suku i e aros na e lechi. Herebé tur kos pa 15 minüt èkstra. E pudin ta kla i awor bo por laga esaki fria i sirbiel e friu. E reseta aki ta yuda tambe pa prevení arteriosclerosis i tambe kanser di pechu i prostat. Oyente, den nos bida nos tin nos kantidat di oranan ku nos mester drumi, pero spiritualmente nos mester ta lantá i alerta tur ora bai, manera ta wòrdu bisá den Mateo 24, 42. Sea alerta anto, pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bini. Danki pa skucha nos sekshon di salú i te otro siman ku Dios ke. Nos tin un comentario den Facebook di e parti prome ku nos papia en cuanto di e silencio. Papia nos silencio tambe ta transmiti un mensahe. Enton esun ku ta comenta riba Facebook ta bisando e silencio hopi bia ta dañino pasobra e receptor por conclui un informacion ku eigenlijk no ta esei ta loke ta bo intencion di comunica. I esaki ta berdad. Nos nos silencio por dor di no bisa lokual nos Dor di no bisa lokual ku nos ta pensa por duna un impreshon òf trese un mensahe robes, bèrdat, serka esun ku ta risibí esaki. Danki, danki pa e komentario aki. Nos ta sigui ku e parti en kuanto di adolesente. E ta bisa, pa komuniká ku un adolesente ta nesesario pa bo probechá di kada momentu, tambe krea momentunan. Anto ora bo logra haña e momentu ei i e ambiente apropiá pa komunikashon personal, mester duna esaki prioridat máksimo, anto no permití nada interferí den e momentu ei. Si bo ta un mayor ku tin un yu den edat di adolesente ya bo sa kaba ke etapa aki no ta fásil pa bo komuniká ku bo yu. E etapa aki ta bai kompañá ku asina tantu kambionan grandi i profundo den e yu su bida, kambio na nan kurpa, kambio den nan mente, nan seksualidat, e yegada di puberteit Esaki ta kambia e mucha den un hóben ku awor ta kapas pa reprodusí seksualmente i prokreá. E ta pasa obligá un mucha inosente awor pa un hende ku kapasidat pa reprodusí seksualmente i prokreá. Na nivel di mente, e ta pasa over awor di ta un ser egoséntriko, bo sa ku mucha ta masha egoista i egoséntriko, pa ta un persona ku por pone su mes den sapatu di un otro. Sosialmente, e mucha ku ántes tabata obedesé djis pa un rekompensa òf pa temor di no wòrdu kastigá, awor ta bira un hóben kende ta parse ku henter su eksistensia ta drai rondó di agradá otronan. Sa e parti di peer pressure, mi ke agradá mi amigonan, mi ke hasi lokual ku ta konta den nan bista, Ainda no tin ki ter egocéntrico ku ta pa ami konta, pero awor ta pa please otronan. E mucha, e hoben ke agradá otronan, e ke konta, e ke wòrdu bon mirá entre su amigunan. Awor, preguntanan ta lanta tambe den nan mente, Ken mi ta? Ha? Ken lo mi ta den bida? Ki mi ta bai studia? Kiko lo mi bai traha? Kiko lo mi kere? Ki posishon religioso òf filosófiko lo mi bai tuma? Tur e kosnan aki ta hasi ku kòmbersá ku un adolesente ta bira muchu mas difísil ku kòmbersá ku un mucha. Anto e kapasidat di e mayor pa rekonosé e diferensia den e forma di papia ku un mucha i un adolesente ta hopi importante. Bo no por papia mesun kos ku e adolesente manera ku bo lo a papia ku e ora ku e tabata mucha. Ya? Den e material aki mester di a bisa e buki Oye tengo algo que decirte, bo ta haña sa en cuanto lokual eigenlijk ta pasa den un adolesente su mente, anto ku ta importante pa abo komo mayor sa. Pa asina ei abo por sa kon deal kuné. Hopi bia pasó nos no sa lokual ku ta pasa den e mente dje hóben, nos ta kometé foutnan. Nos ta bisa kosnan ku eigenlijk nos no mester bisa. Por ehèmpel, bo sa hopi bia bo ta tende òf bo mes ta bisa, Dia ku ami ta tin bo edat, E koe ta sona komo si dia ami ta tin bo edat, anto bo sa kiko e hoben ta pensa den su mente ora ku abo bisa koe? Loke esaki ta bisando den adolesente ta ku bo problemanan no ta asina importante pasobra ami mester a enfrentá kosnan muchu mas grandi for loke ku abo ta dil kuné awe. Esei ta e mensahe ku eigenlijk e ta pensa ku bo ta transmitiendo na dje. Nos ta bisa tambe señora, bo no ta komprondé. Kemedi, bo ta bisande, òf e ta pensa ku bo ta bisande anto, bo no ta kapas pa komprondé, awor no tin sentido pa splika bo tampoko. Ya? Otro bes nos ta bisa, akaso bo ta kere tabata e úniko ku tin problema? Hm? Bo ta kere ku ta bo so tin problema? Loke ke ta pensa ku nos ta bisande ta, bo problema komo adolesente ta insignifikante kompará ku di ami komo adulto aki. Mi tin muchu mas problema ku bo. Esei ta loke ku e ta pensa ku nos ta bisandi. Anto ki bo ta okashoná hopi bia ta un barera. So, si bo ta bisa tur e kosnan aki, por ki mi ta bin bisa awe ora ei? Kiko ami ta weet òf mi ta deal kuné ku mi no sa mes kon pa ekspresá ta. Sa mi puntra abo komo mayor, kiko bo por yuda mi? Exacto, exacto. Um, bo sa tin ora tambe nos ta bisa, um, di como ta manera tal y tal. Comparacion. Aha, nos ta compar'é, anto den su mente esaki ta bisando, mara mi ta tin otro hoben como mi yu. Mara mi ta tin tal y tal como mi yu. Esei ta loke e ta pensa ku bo ta bisando. Pasobra nos ta compar'é ku tal y tal otro hoben ku sí ta voorbeeldig, esun ku sí ta ehemplar. Pero hopi bia no ta e e hoben otro su, pero tambe kisas rumannan. Aha, entre rumannan, exactamente. Wak, si nos sa ku tur nos bon intenshon, nos ta kibrando nos adolesentenan, anto nos ta lantando manera bo a bisa Dio, bareranan entre nos ku nan. Bo ta tin un parti importante ku bo ta bisa mi awor i ku lo bo kompartí ku nos oyentenan. Esun aki en bèrdat oyentenan e ta hopi importante i aparte di esaki tin mas ku ta kere djis pone tambe ta mustra e dies dies sugerensia pa fasilitá e komunikashon entre mayornan i yu, mi bai menshoná un per sinku, e ta bisa puntra bo yu kual ta su kansion favorito. Puntra bo yu cual ta su cancion favorito, scuch'é, coment'é, ke men comenta over di e cancion, anto puntr'é tambe dicon a gusta e cancion aki. Dus tambe ta un parti di comunicacion cual ta sumamente importante, anto bay mas aya di combersacion. No keda riba un combersacion superficial. Haci pregunta, lag'é cuminsa contesta bo. Anto un cos importante ta tambe den hopi biaha ora mayor ta bay busca muchanan fi scol, Sa pasa ku bo ta haña un mayor ta bira duna yu por ta ok yu a bin ke kuné den su tas un laptop òf un tablet ta bira duna e tras ta òf ta wak un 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 nos bisa algu. No tin nada kontra di e parti ei pero e mihó momentu Ami ta ami ta bisa kada momento tuma e oportunidat pa bo por komuniká ku bo yu. Desde yu a sali for skol, papia kuné, kòp bai na skol awe? Kiko bo sa hasi? Kiko bo ta hunga den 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 pausa? Kiko bo sa hunga? Ku ken bo a hunga mas tantu? Kua ta e lèsnan ku mas bo a gusta ku jefrou a duna awe? Kua ta esun ménos ku bo a gusta? Ke men papia mas Habri te melageta pa papia ku pa e tambe por habri su mes. Tambe ta puntra e ta splica ki nan puntra bo yu di su miedonan ku e tin. Anto tambe bo por hasi por ehèmpel aktividatnan ku tin di haber ku lokual ku e tin miedu di dje. Un ehèmpel, e no ta gusta laman, bo ta bo ta bai den zwemles Anto tiki tiki ora den e zwemles e ta bin kustumbrá ku e ta bin gusta landa. Ami mes a mas mes i mi yu no tabata gusta lama mes. Te despues ku bai zwemles tur e partinan ei, ora ki mucha ta bula backflip ku bo sa un tipo di kos asin ke men ora e yu no ke un kos purba di tòg dele den e parti pa e por deal ku su miedunan. Akinanan tambe Ora e yu bai sea kualkun aktividat semper puntr'ele kon a bai, e ta hasié preguntanan sin ta muchu interumpí kon a bai ku e aktividat. Kon bo a gusta inana? Kon kon tabata inana? Anto tambe kinana tabata menshoná praktiká algun wega di mesa. Esei tambe ta algu ku mi a bita si inana bo ta mira hopi bia bo ta tene un mayor ta bisa un mi yu ta masha onsportief mes. Pero na tipo di weganan asina aki ora bo praktiká sierto weganan bo ta mira bo yu su aktitut ora e pèrdè, kon e ta bira. Anto akinan bo por para ketu i splik'é di e parti di e parti di kompetensia ami ta bisa mi yu nos no ta bai kompetí esun ku esun ku a gana oke otro bia awe bo a gana otro bia ami ta gana dus mi ta splik'é e parti di no ta onsportief awe bo hay oportunidat oke sòru otro bia ta otro hende ta gana pero na momento ku por ehèmpel E no a bai bon awe wak kiko bo por hasi tòg pa bo pa bo por mehorá e lo fout ku bo a hasi. Exacto. Oyentenan, ta mayor ta un kos, un arte hopi difícil, anto nos komo mayor ta e promé maestronan moral di nos yu. Sí. Pasobra nos, e lokual ku nos hinka den nos yu ta un influensia ku ta Mas duradero di di tur e influensianan ku e yu por tin, esun di su mayor ta esun di mas duradero den bida di e yu aki. Nos kasnan ta e promé skol di e yu. Ta den nos kasnan ta kaminda nan tin ku siña lèsnan ku tin ku guia nan den bida. Exacto. Nan ta bisa ki nan hasta e material ta splika bo e yu nan inexperencia. Abo tin ku mustra nan kon pa yuda nan den kada etapa di nan bida. Anto un informashon ku nos por, tur informashonnan ku nos por haña for di e material Oye, tengo algo que decirte kual ta splika bo den tur e áreanan ei. Den detaye. Sí, pasobra yunan no ta nase ku un manual. Bo ta haña gana pa tur yu ku nase, nase ku nan buki tambe kon pa handle ku nan. Pero jammer, nos no tin e bida ei. Pero nos ta gradisí Dios pa sabiduria ku e ta duna hende, investigashonnan ku ta wòrdu hasí, anto ku ta mustra kiko ta funshoná i kiko no ta funshoná pa hasi nos sabí riba e kaminda, riba e jornada aki ku nos tin komo mayornan. Anto, oye tengo algo ke decirte ta un di e materialnan ku ta yuda nos bon riba kaminda pa nos por ta mihó mayornan pa sa kon mihó komuniká ku nos yunan. Ya? No tin pakiko pa keda kulpa riba nos mes. Tin algu tambe Lili ku ta sumamente importante, ku mi kier a djis bisa di nana. E parti di komunikashon ora yu ta papia ku bo ta hopi importante, pasobra si e ta papia bo ta riba telefòn. Mi mes tambe tabata hasi esei hopi, tabata a hala mi atenshon di kual Ma bo te ora paga e telefòn ku un mani no sa dediká e tempu pa skucha kiko yu skucha kiko yu ta bisa anto tambe hopi bia ora yu ta papia ku bo wak den su kara no manera atrobe bo ta bin koi kèns atrobe bo ta kansa hende no bo ta gewoon wak den su kara i tambe bo por bisa ok bo por bisa manera frasenan mi ta komprondé loke bo ta bisa anto e kos ei a sido doló no anto kon bo a sinti Ta habri kaminda pa e sigui Juist, mi bo ta mane bai di den huntu ku mi anto bo ta kon saka tur lokualnan ku e e ke papia. Dus ta hopi importante, hopi bia un yu ke bisa abo komo mayor algu, pero e no sa kon bis'el, e ta bis'el bo ta kon ariba riba wak kon bo ta reakshoná, dikon pasobra hopi bia e tin miedu pa wak kon bo ta reakshoná, òf kiko bo ta bisa. Sí, anto foral pa nan adolesente ki papia bo ta e kisa algu di seksualidat, kesei nan. Abo komo mayor bo mester sa manera entre líneas, ki material ta splikabo entre líneas, di esa manera paga tin un e kosnan ku bo yu ta bin puntra bo ey. Wak. Por ta lokual ku ta bisando e, pero no ta lokual ku e ke sa. E sa mucho kos eigenlijk. Pero abo reakshon. Juist, pero bo mester tin e arte pa bo sa, pa bo saka for ta kiko precies e ke bisa. Ah. Oyente mi tin gana pa bo puntra bo mes un bia mas awe mainta. Mi ta kòmbersá ku mi yu, e kòmbersashonnan ku mi ta hiba ku mi yu, nan ta enkuentronan kaminda kada partisipante ta habri e porta di su kurason anto laga e otro drenta. Ora ku nos ta hasi esaki, lokual ku nos ta transmití na nos yunan ta e mensahe ku nan ta okupá. un lugá fundamental den nos bida. Di e forma aki nos ta evitá ku e yu ta sa muchu lat kuantu nan ta nifiká pa nos i kon orguyoso eigenlik nos ta di nan. Bo sa ku tin ora e yunan no sa, no? Sí. Pasobra òf òf ta ora ta muchu lat den e tempu ku eksperensia di un mucha ku a pèrdè su mayor, anto ta su mama a bis'é, bo tata tabata hopi orguyoso di bo. Anto e yu tabata yora, nos nos chispa e echo ku bo tata fayesé. E motibu mas grandi ku e yu tabata yora p'e ta pasobra e tata sa ku Ku e e tata a bis'é tata esei. sí, ku e tata tabata asina orguyoso di dje. Nunka e tata no a bis'é esei. Dus laga nos paga tino pa no ta resultá ku muchu lat ora ku nos yunan haña sa kiko di bèrdat nos ta sinti pa nan i kiko di bèrdat nan ta nifiká pa nos. Tin hopi kos ku nos por bisa, pero awor i nos ta bisa tin kos ku nos no tin ku bisa, pero tin kosnan tambe ku nos por bisa pa yuda mantené e liñanan di komunikashon habrí entre nos i nos yunan. Por ehèmpel, Mi ta orguyoso di bo. Ta palabranan ku fo'i nos boka no ta sali muchu lié. Mi ta orguyoso di bo. Esaki ta fortalesé e outoestima di e mucha òf e hóben. Anto no solamente bis'é ora ku e hasi algu bon. Bo sa kiko Dios? Spesialmente ora e hasi algu malu, bo bis'é algu asina aki, Bo sa kiko esaki ta hasi kuné? E ta mustra e yu ku bo ta orguyoso di dje independientemente di su logronan, si òf no. Ke meni e ta e tin un un balor èkstra ora ku bo bisa e yu, foral ora ku e kos ta malu, bisa e yu mi ta orguyoso di bo. E ta e ta boost su outoestima. Otro kos ku nos por bisa nos yu, por bin serka mi, no importá kiko, semper lo mi t'ei pa skucha bo. Den mensahe aki ta bisa e hóben òf e mucha ku haña su mes konfrontá ku un problema òf duda, ku semper su mayor t'ei pa skuch'é. Anto akinan tambe nos ta kreando brùgnan den nos komunikashon. Tambe nos por bisa, Mi ke komprondé bo, papia ku mi mas over di e asuntu. Ke men splika loke ku bo ta bisando aki, splika mi mas, pasobra mi ke komprondé. Anto ke palabranan aki nos ta komuniká e mensahe ku ounke no nesesariamente nos ta di akuerdo ku e punto di bista dje yu, por lo ménos nos ta hasiendo e intento pa komprondé loke ku nan ta bisa òf loke ku nan ta pasando den emoshonalmente. Pasobra Dios pa tur hende, òf hasi ta grandi òf chikitu, e ta dushi pa bo sa ku tin hende ku ta trata di komprondé bo. Correcto, sí, ta sumamente importante um, daily y na momento ku bo no haya tipo di nos bisa guianan of palabranan asina, e mi tin sigur ku esei lo por bai um, afektá bo te na grandi. Exacto. E ta afektá bo te na grandi foral e parti di bo autoestima y um, tur e partinan ei. Exacto. Pa, pa ku pareha, pa ku bo famia, pa ku te mes ku bo bai, bo ta bai sigui ku na bo yu tambe. Asina bo ta sigui tra generashon pa generashon e mesun kos. Yes. I nunka bo ta un paro. Yes. Bo bisa bo yu tambe mi ta konfia bo. Mi ta konfia den bo. E mucha òf hóbennan i foral e adolesente mester sa ku nos konfiansa den nan ta oumentá segun ku nan ta sigui madurá i nan ta bira mas grandi. Um, nan meresé nos konfiansa. Esaki ta nifiká ku no ta sufisiente tambe pa djis bisa e palabranan aki so, sino Bo sa kiko? Demostrá nan den nos echonan. Mustra nan konfiansa, mustra nan konfiansa di akuerdo ku nan edat i kapasidat pa risibí e konfiansa aki. Anto esaki ta stimulá nan pa nan no desfraudá nan mayor, ya nan ta sigui haña mas konfiansa tambe. Anto e último, mi stima bo. E mensahe aki ta esun ku ta duna sentido na e otro kuaternan ku nos a menshoná, pasobra amor ta e base di tur nesesidat humano. Amor no ta nifiká yena nan ku regalo òf kompra nan den tur loke Sí, ku nan material. Yes. Juist, e ta wòrdu mustrá den teipanan ora ku nan mester dediká tempu sufisiente pa skucha nan, hunga ku nan, Duna nan e yudansa ku nan tin mester pa ku nan huiswerk. Respetá nan ora ku nan ta duna nan punto di bista i tambe bisa nan kuantu nan ta nifiká pa nos. Mi ke finalisá bisando e balor di un yu no por wòrdu kalkulá. Si un yu ta asina balioso tantu pa nos komo pa Dios, Dikon no demostr'é esaki mas tantu? Dikon no kuminsá na e momentunan aki mes pa hasi e kambionan ku ta nesesario pa asina nos por tin e efektonan deseá ariba nos yunan? Ami, Dio, a determiná pa kuminsá for di awor en adelante pa hasi mi máksimo pa drecha e e manera di crianza y e parti di comunicacion entre ami cu mi. Abo? Ami tambe di mirando e partinan cu nos ta trece cu ta gusta bo di ora para ketu, para observa wak kico bo ta haci, tambe ma di manera abo caba di bisa determina pa bay haci e cambionan pa cu mi mes y tambe pa e comunicacion pa cu mi yu. Exactamente. Nos ta ricibi Nos a ricibi un pregunta cu ta bisa como mayor bo ta spera un cierto cos di bo yu. Awor, ora cu e yu no cumpli cu e locual cu bo a verwagt di dje, con pa deal cu e yu anto keda positivo maske cu e no a cumpli cu locual cu abo tabata kier cu e cumpli cu ne? Ok, e pregunta aki, laga mi djis bolbe, bolbe a recapitula. E mayor ta puntra cu e yu mester, yu mester haci algo. Sí, bo ta verwacht algu di dje, pero no cumpli cu loke bo a verwacht di dje. Kon pa bo deal kuné anto keda positivo? Pasobra hopi bia e teoria, pero bo pone den práktika. Ok, e ora ei lokual ku e mayor lo por hasi na e momento ei ta bai seke yu i kòmbersá un kos tambe ke bo tambe ta rekomendá, bo por bai date ku yu, bai manera un date Anto i nan bo por hasi, bo por hasi el e preguntanan, tambe bo por bai un momento ku bo yu i hasi el e pregunta riba e lokual ku eigenlijk bo sa mama no a mama a verwagt otro di lokual ku lo bo a bai lo bo ta tin ku hasi. Anto esei hasi mama un poco doló. So mama verwagt ku lo bo hasi tal i tal. Pero bo bo haña sa Kiko tin patras? Dikon eigenlijk e no a kumpli ku lokual ku bo hasi? Por ta e tin un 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 kos masha simpel e no a komprondé, pero e bisa bo. Ke men di haña sa kiko ta tin patras di e mal komportashon òf patras di e kibramentu di regla etsetera ta hopi importante pa bo sa kon pa atendé Ki konsekuensia duna? Pasobra bo biblia bo tin ku duna un konsekuensia tambe pa e yu siña. Ke men di tur esakinan sa kiko tin ei trasnan ta pone ku bo sa kon pa hèndel, ki konsekuensia duna anto kon pa sigui djeinan padilanti. Pasobra e kos mester e mester sigui bon. Anto ora si nos haña sa e dikon e yu no a hasi òf dikon el a hasi, ta pone ku nos sa kon pa sigui handel, anto ki konsekuensia pone, anto e tambe ta mira, e tambe ta komprondé ora ku nos splika di nos banda ta dikon eigenlijk nos a verwagt tal i tal kos di dje ke no a hasi. Ya, dus mi ta spera ku nos a kontestá e pregunta di e oyente. Sí? Mi tabata kier a eigenlijk duna espacio no maske ta un oyente pa bisa nos un tip di loke ku e sa hasi of a hasi Anto ku a resulta. ku a resulta. Mi sa si tin un oyente ku lo ke komparti nos. Nos ora ya a bai kaba pero mi ke tende tòg di maske ta un oyente Un tip ku lo bo ke duna, Kiko abo a yega di hasi òf ta hasi den e momentunan aki anto bo ta mira su efektonan positivo? E tin efekto, e efekto deseá riba bo yu. Nos no tin hopi tempu oyente, si un lie lie ke bèl bisa nos duna nos un tip. Ta ta algu ku nos no a menshoná òf ta algu ku nos a menshoná kaba, pero bo ke bisa nos ku bo a pud'é, anto bo ta mira ku di bèrdat el a logra. Sí, oyente, laga sí. Laga nos ta esei un poko wak e parti aki, pero tambe Lili mi kere e parti di e material tambe, di kual nan por hay informashonnan ku nos a trese tambe aki nan. So yegi bisa, oye, tengo algo di ke decirte. Listen, I have something to tell. Tin bia e parti ku nos a trese i e mucha tin algu di bisa, pero hopi bia nos komo mayor nos no ta komprendé. Hopi bia nos ta hasi kos, e mucha ta reakshoná un manera, pero despues e ta bin kai riba nos mes bèk pa motibu ku nos no tabata sa kiko pasa. Exactamente. E material aki ta guia bo presisamente di for di mucha bai te adolesente pa bo sa i tambe ta prepará ora bo haña bo. ku situashonnan asina. Si nos ke atkerí e material aki nos por yama na number di telefòn òf app tambe, number di telefòn 688 5776. Mi ta ripití, 688 5776. Dia bo tambe ta duna bo number? Sí, 663 0331 tambe esaki ta por app. Dia di 663 0331 òf 521 2493. 521 2493. Esakinan ta e number ku nos por yama i tambe e oyente ku a partisipá pe por reklamá su premio pa su partisipashon. No tin niun oyente ku loke duna nos un tep, pero no ta nada. Mi tin sigur ku lokual ku nos a trese awe mainta lo ta di gran benefisio pa tur esnan ku kier yuda drecha e parti di komunikashon i e parti di relashon entre mayor i yu. Oyentenan, Nos ta hopi gradesido ku bo a habri bo kas pa nos por drenta, pa nos por proveé e informashon aki na bo i nos ta proba ku otro siman ku Dios kere lo tin mesun kos. Bo ta habri bo kas atrobe pa nos por sigui duna mas tepnan en kuanto di salú físiko, salú emoshonal, den tur área ku nos tin, nos lo proveé informashon pa bo pa asina e nos komunidat por bai kresiendo den sabiduria, konosementu i pa nos por bira dia pa dia nan un mihó vershon di nos mes. Sí? Danki oyente un dia mas, danki Dio pa tabata te huntu ku nos awe mainta. Tambe nos ta gradisí pa esun ku ta sinta tras di kontrol pa tur kos. Danki i te otro siman ku Dios su poder. Sí, danki pa e invitashon. I manera di e bisa keda sintonisá i marka pa otro siman, mirando ku nos ta kaba luna, marka pa otro siman tambe boso tei mesun orario serka nos òf pa skucha nos tambe lokual ku nos tin pa trese. Eksaktamente. Mi ta djis ripití nos numbernan di telefòn, 688 5776. 663 0331 òf 521 24 93. Danki oyente, te otro siman ku Dios su poder. Chao.